ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini di otro edicion di Tras di Noticia pa awe, perdon, djabierne 29 di mei. Bispu di bispu, so mañana ta 30, djadomingo ta 31 di mei, e ora si luna 5 tambe ta tras di lomba. E prome 5 lunanan di bone di e aña aki no tabata e lunanan cu mas nos por bisa cu a bini cu bendicion. Al contrari, el a bini cu un malesa cu nos niun tabata prepara p'e, cu nos niun a spera cu el e cue e forma cu el a cue di pandemia rond mundu, cu e no a respeta ni rico ni pober, ni blanco ni preto, ni capitalista ni obrero, ni religioso, ni esunnan cu ta cristian, ni esunnan cu ta adventista, ni esunnan cu ta protestant, niun, niun hende e no a respeta. Un un pandemia desastroso y ketu bay ta continua su caminda di desaster mundialmente. Y, manera cientificonan ta bisa, esaki ta tabata e prome ola. E ola a wordo controla caminda ta por cu tene hendenan na cas, tene hendenan isola, evita mas tanto posibel contacto cu otro, keda paden. Den isolashon, anke tin otro teorianan, sigur den e areanan ku nos ta akinan, si bo biba pafó bo ta biba un tiki mas safe pasobra solo, hopi solo, hopi bientu ku ta duna e viro chèns di penetrá den bo kurpa pasobra ta ora e drenta den bo kurpa so e tin forsa. Tanten ke ta pafó e no tin ningun, laga mi bisa, ningun menasa pa bo. Ta ora ke drenta i e mara su mes Ku bo sélulanan den bo pulmon, den bo garganta, bo bo kliernan di skupi, eseinan ta e ora ke ta bira un viro peligroso. Pero manera mi a bisa, sientífikonan ta papia di e promé ola a sera kasi tur pais, a sera nan frontera pa otro, pa motibu ku a evitá mas tantu posibel ku e ta infektá nan hendenan. Poko poko e preshon ku tin den tur pais pa bolbe habri asina ekonomia por kuminsá drei ta oumentá. Preshon riba gobièrnu ya ku komo gobièrnu e tin dos ròl, un banda e tin ku vela, e tin ku kuida, e tin ku salbaguardiá salubridat públiko pa ménos hende posibel keda afektá i asta muri. Pero otro banda gobièrnu tambe tin e deber di perkurá pa tin trabou den su komunidat i esei E tin e por solamente hacié ora cu tin un economia ta funciona. Y e presion ey ta pone cu gobiernonan rond di mundo paulatinamente, pero cu hopi cautela ta habiendo nan frontera, sabiendo delanta, y nos tur sa esey, cu e riesgo pa bo bole importa hende afecta y cune importa e viro ta realistico, ta un realidad. I esei por kousa loke sientífikonan ta yama e di dos ola, ku nan ta ferwachta e bini den kabamento di añ. Pa motibu ku e kabamento di añ aparentemente te na e momentonan aki e viro a duna e síntomanan ei ora ku el a nanse na Wuhan aya na China den kabamento di aña pasá. Ta nèt e temporada ku invierno ta drenta, e temporada ku klima ta mas friu. Pues ta ferwagt i normalmente nos tur sa, nos tur ta eksperensi'é un mas ku otro, hopi bia ta den fin añ nos ta bira malu ku ferkoud, ku grip etsetera, ku ta e gripnan normal ku sa tin. Pues e chèns ku den e viro aki ta bolbe lanta kabes t'ei. Pues bo ta mira ku tòg tin hopi koutela, hopi protokòl, hopi dokumento ta wòrdu firmá i tin ku komprometé, negoshonan mester komprometé nan mes ku hopi protokòl promé ku nan haña pèrmit pa habri total. Lo bai habri sí, lo bai habri poulatinamente, poko poko, kantidat di hendenan lo kaminda bo por bishitá lugánan públiko manera stadion, manera skolnan di deporte, manera zwembad. Manera lugánan kaminda muchanan ta balia, kaminda ta hasi gemastik, tur eseinan nan lo kuminsá ku un kantidat abou. I poko poko segun laga nos bisa e virus su komportashon, e parti di infekshon ku ta komportá su mes lo bai na habri mas tantu. Pues nos no ta kla ku e virus aki. Tin hende ta prediká banda di e virus aki aun mas kosnan mahos, pasobra no lubidá nos ta den aña bisiesta tambe. No lubidá tambe ku djaluna awor, promé di yüni, ta nifiká komienso di temporada di orkan i nos mester mira tambe ku solo ta basta kayente i mas kayente solo ta, mas haltu e temperatura ta, mas evaporashon lo tin riba Oseano Atlántiko, loke tin di haber ku nos, i ku mas oportunidat lo bai tin pa for di kosta di West Afrika forma tempunan malu, tormenta tropikal, depreshon tropikal ku por kombertí nan mes den orkan. I orkan kategoria unu te ku sinku, nan ta esei ta e kategorianan i bo mes ya por komprondé unu ta esun mas suave, e kaminda lo a kousa ménos daño, kisas hopi awaseru, bientu tambe, pero mas e number subi e yega na kategoria sinku nos por sa adelantá ku ta hopi daño e ta hasi tantu pa loke ta trata e aspekto di awa, inundashon di lugánan, pero tambe aspekto di e bientu duru ku lo destruí i kibra hopi kos. I eksperensia ta ei. Na dos aña pasá, tres aña pasá, nos a eksperensi'é ku Irma i Maria, ku kiko desaster nan a laga atras na nos ruman islanan ariba, Sint Maarten, Puerto Rico, i pues esei ta e parti di naturalesa. Tin hende ta pronostiká mas teremoto, vulkannan ku por kuminsá skupi kandela. Pues nos ta bai enfrentá un temporada, un fase di nos bida ku tòg tin hopi inseguridat. I den tur eseinan, den tur e señalnan di naturalesa ku nos ta enfrentá, pandemia, tur eseinan, nos tin e problema tambe, manera nos ta bisa, ke ta kousa hamber. Kisas produkshon di kumindanan lo keda destruí. Nos tin e fenómeno ku a bolbe subi lanta kabes di e plaga di dalakochi ku tambe ta destruyendo hopi kosecha na diferente parti di mundu. Nos tin e problema di trabou, kaminda ku trabou ta bai bira ménos. Of por lo menos trabou su sistema ta bay cambia. Pues nos tin retonan hopi grandi, hopi serio pa enfrenta den e temponan cu ta bini aki. Y den e cuadro ey nos a tuma nota cu Hulanda a dicidi di prolonga e medidanan, e medidanan di pa loke ta trata cuida Pa e desempleo no dal nos duro akinan dor di sigui paga 80% di salario di esnan ku pa motibu di e viro aki no tin trabou den e temporada aki, nan lo haña 80% di nan salario. Pa lei síviko E doño di trabou lo dunador di trabou lo mester paga e 20%, pero e dan ta un nan ta bisa ta un relacion civil, si e no pag'é ta dos manera e tin pa keda sin pag'é, uno ta ke ta yega na un acuerdo ku e trahador, e otro e ta yega na un acuerdo si caminda no tin ku tin caminda no tin sindicato e tin ku yega na un acuerdo ku e trahador, e por pone tambe den su reglamento di trabou, pero e ultimo aki e ta obliga. E por kore traha un reglamento sin mas, e mester publiká i depositá e reglamento ei na Ministerio di Hustisia, na Korte. E otro manera pa e por skapa for di dje ta si e yega den un akuerdo ku e si tin sindikato ku e sindikatonan. Pues e di dos parti ta Ke lo no haña pèrmit pa retirá trahadó den e temporada te ku diestres di yüni. Den esun di prolongashon mi no tin tur detaye ainda. Mi no sa ke esei t'ei ainda. Si esei t'ei ainda lo nifiká ku durante e tempu ei no por kita hende for e trabou pa simpel motibu ku nan lo no haña pèrmit di Departamento di Asuntonan Sosial i di Labor pa kita hende. Pasobra ta pa e motibu ei ta duna e yudansa. Trahadó tin e derechi di vigilá i kontrolá ku e 80% di su salario ku e dunadó di trabou ta pas'é p'e, pasobra ta p'esei e ta. Si e si e no hasié, bo tin derecho di reklamá mesora na Departamento di Asuntunan Sosial. I natural tin e medidanan ku nan a usa pa ZZP'ers, esunnan ku ta riba nan mes, ta haña 80% di e salario mínimo ku ta 761 dòler. Tin tambe kubrimentu di sierto gastunan fiho. Te na e momentunan aki e tabata 4400 dòler pa tres luna. Tin petishon i segun mi el a wòrdu akseptá tambe ku e nogoshinan ku no ta alkansá e 4400 pero simplemente por ehèmpel 2200 dòler tambe ta bini na remarke. Tin posponementu di pago di prima i di i di belasting, pero ya segun mi pa luna di yüni esei ta terminá. So segun mi ta diesinku di yüni e nan haña di e promé mitar pa paga, pero dieshete di yüni bo tin ku paga di dos mitar kaba ke men pero esei ta e partinan ku nan ta ofresé. Gobièrnu di Boneiru a ofresé ka si asina tin problema ainda nan por yuda den ku pago di awa, lus i otro Gastunan fiho ku un hende por tin basta e por prueba esei. Pues tur hende ta duna nan granito, nan kontribushon pa nos sali for di esaki. Pero, pero, anto e gran pero ta ku si nos haña e prolongashon woki te ku òktober, naturalmente e ta bon bini, tur hende ta gradesido, pero nos tur ta realisá i ta konsiente tambe ku esaki por sigui pa eternidat. Pues nos ta bolbe enfatisá ku nos aki na Boneiru no por sinta keda drumi sin kuminsá pensa kreativo senarionan ku por enfrentá un futuro ku ku inevitablemente, esto esei mi ta papia di fondo di mi kurason, inevitablemente lo bai tin retiro ta kai. No awor aki. Pero lo yega un momento cu ora cu Hulanda bisa si pero mau lo yuda mi ta arañ, mi por sigui yuda te di eternidad, anto e ora ey nos mester cuminsa prepara sea ke ta corta den e yudansa ke ta haci, e ta haci'e menos of e ta kit'e completo of e ta cambi'e den sentido cu si por tuma retiro manera nan ta haci na Hulanda caba, pues nos mester cuminsa pensa creativo. Kiko ta pasa si ban bisa 25% di esnan ku awor aki ta bini na remarke pa haña e yudansa di 80% ei mañan no tine mas? Kuantu hende nos ta papiando di dje? Kiko e hende ta bai hasi? Kon e ta yega na su entrada? Un por dos lo tin dos manera, ke ta haña otro trabou òf tin mas manera, ke ta haña otro trabou. Ku e mes ta lanta su empresa chikí i buska trabou, ku e ta bai pa un temporada, si òf no, bai stèns riba ònderstand. Pregunta ta, ke ta bini remarke pa ònderstand? Pasobra ora ora bo bai pidi ònderstand, te na e momento aki tin kondishon mará na dje. Si bo ta den un un famia di un pareha, kaminda si bo pareha ta haña mínimo un loon òf mas, bo no ta bini na remarke pa e. E e kos ta bisa pa e onderstand ei, pues ta bay keda un par di opshon manera mi a bisa, sea bo ta haña otro trabou den otro sektor, bo ta lanta un empresa chikitu bo mes, eenmanszaak, òf ku un par di amigu ku bo ta bay krea sierto pensamentunan kon bo por ofresé un servisio òf un produkto pa bo por gana bo pan di kada dia. Pues, nos tur mester yuda otro. Obo den esaki tambe, gobierno tambe por pensa creativo. Anto esey ma mi kier a papia un tiki awe riba dje. Coriendo riba caya, m'a mira un par di cos cu mi ta bisa, hepa, gobierno por crea trabou, pasobra un di e maneranan pa crea trabou, pa combati pobresa ta crea trabou. Si un hende traha. Gana su pan di kada dia di un manera honesto, e por kubri su gastunan. Kisas e no ta bira riku, pero en todo kaso e ta kubri su gastunan prinsipal di kas, awa, lus i kuminda. Luho e por krea fondo, spar, si e ke hasi kos ta mas luho, pero esunnan básiko kaminda e ta paga su awa, paga su lus, telefòn, internet, hür di kas. Kuminda, perkurá pa siete yu, ku e yunan ta haña nan bisti su nan nan bisti nan na un manera adekuá, ku e por laga nan bai skol sin hamber, lo nos ta un. gran adelanto, gran progreso den nos komunidat. Koriendo riba kaya, mi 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 ta menshoná e kaya, mi ta mira por ehèmpel kaya Macario Sentiago. E kaya ta largu, e kaya ta kuminsá fe na La Sonrisa, e ta bai kaba te na e Pali Kadaster di su ratu promé ku bo yega pa e entrada di Ambuana. Tor riba e kaminda ei tin diferente dje polisnan drumí. Un situashon ku mi ta kere ku ta riba petishon di e e hendenan ku ta biba den anchi ei pa a mengua i baha velosidat di outonan ku lo tabata kore iresponsablemente duru. Pues un grito di ouxilio ku a sali for di e pueblo i ku gobièrnu a respondé p'e dor di pone na diferente kaminda, diferente distansia, kaminda nan ta konsiderá ku e por forma un peliger, nan a pone e polisnan ku ta drumi. Pero, pues riba esei tur aplauso i elogio pa e trabou ku gobièrnu a hasi. Den kaminda Kai Santiago ta kuminsá na La Sonrisa, e kai largu ta bai kaba te na Pali Kadaster. Awor, mi ta kòrda ta tin un chòmber ku yama Jonathan a drenta den e programa aki ora nos ta papia kuenta di produkshon di kuminda. Anto el a usa tres kos, mi ta kòrda nan for mi kabes, pero un tabata informashon, mantenshon, anto un kos mas. Gobièrnu a pone e polisnan ku ta drumi aki pa evitá ku hende ta kore duru, pa evitá ku por kousa desgrasia, pa evitá ku por kousa te asta leu bida di hende. Pero e mesun gobièrnu aki a krea un otro problema di peliger ku e mesun polisnan ku ta drumi. Pakiko? Pasobra fuera ku e indikashon ku tin un bòrchi ku bo mester wak na laria ku ta mustra bo ku tin un polis drumi abou, e polis drumi abou mes si bo no ta mir'é. Pasobra tur e fèrf blanku a kita fe dje, dus no tin niun indikashon. Ke men pa pa ekis motibu ku bo ta bira un tiki duru, si bo no mira e bòrchi ku ta indiká bo, bo ta krea problema ku e outo i ora si e dal ku velosidat haltu riba e polis ku ta drumí, e ta bai laria, e por bòltu, e por kita desviá di direkshon, drenta den kura hende. Ke men juist loke bo ke evitá, esta kousa desgrasia, kousa asta desgrasia ku por kosta bida di hende. Dor di falta di mantenshon, dor di falta di paga tinu di e mesun gobièrnu aki, loke nos a bisa ayera, si bo no ta kuida kos chikitu, bo no tin bo no tin balor di kos grandi. Pues, ei kaba ta un fuente di trabou. Mi sa kuantu bia Feliciano a hala atenshon di trahadónan den gobièrnu ku ta sinta banda di su kas fe meinta te atardi sin tin koe hasi, bo por kulpa nan. Pasobra nan tin un shèf, un shèf ku mester krea trabou pa nan meinta pa nan por traha e ocho ora i gana nan. Bo ta robes. Ta mi robes? Krea trabou? No, e trabou ta ei, ta djis e tin manda nan bai traha. Bon, krea trabou mi kier instruí nan pa bai traha, si sòri dos es. Krea trabou, e palabra trabou tin. E trabou ta ei. Ok, bo, ke men. Ambo kana di yama hende por kana nan kanto mas. Ke men, i einan tin un trabou. Anto si awor ta bini e punto, si bo no tin hende den sufisiente segun bo pa hasi e trabou pasobra e ta hopi grandi, un ta e kaya so, tin mas, tin mas kaminda ku tin e polisnan, ata un momento pa gobièrnu krea e gobièrnu awor krea trabou fecha awor pa hendenan ku posiblemente lo pèrdè trabou. Laga hasi un yamada, traha un plan kon nos ta ban handle e infrastruktura di e kamindanan eksistente. Mi ta papia ainda di asfaltá. So esei ta proyekto grandi ku tambe nos ta sinti ku ta kabando na Ros i Koko pasobra nos a bisa aki den nobenta miyon ku bo mester pa bai traha drecha kamindanan ku ta eksistí. Warda dieseis aña ta un bòftá i un falta di rèspèt pa un pueblo. Nos a bisa e solushon pa e koi ta trese mas kompania ku ta traha kaminda ku tin awor aki pa aselerá e proseso. Un bia mas kòrda bon mi ta papia di kaminda i kaminda nobo. Di drecha esunnan ku tin awor aki ku ta un desaster. Ok, banda di esei ku ta trabou grandi di kompania, riba e mesun kamindanan i nos a kaba e tende Feliciano papia di ku kantu di e kaminda ta un desaster pa loke ta trata rama etcetera. Ku otro palabra, bo por hasi un yamada riba esnan ku ta na na kas den momentunan aki pasobra nan no tin trabou den kualke kompania ku pa motibu di covid no por funshoná. Traha plugnan ku bo por kuminsá traha i limpia Boneiru, hasi Boneiru, hasi Boneiru bunita. Por. Pero nos mester ta creativo. Nos ta piensa di e infrastructura riba e terenonan existente. Kisas tin mas cos cu abo cu ta scucha tambe por duna un idea. Oyente bo ta na dia. Nochi con bai. Con ta bai. Pueblo di Boneiru con ta. Feliciano m'a brind'é caba. Mi no bira mane i sa con ta bai. No, no tin mester. Pero loke mi ke trece ta. E loke bo a menshoná a base di kaminda i e tur e kosnan wak aki. Tur e kosnan ei nos tin nos, nos por. Nos tin hendenan ku ta, ami mi ta bira gra, ayera mi a kumpli seis nuebe, no? Pero pa mi ta manera ayera, si danki, ta manera ayera ku mi a mira kon nos a traha e kaminda di Saliña ei. Papiando di kaminda. Aña seis sinku, Eddie ku su dieskuater aña, ya, dos aña fe skol, pasobra di diesdos aña mi bai skol nunka mas, lagere skol mi haña un pida LTS. Nos ta desoria ainda, mi ta bisa mi respèt mas grandi ku tin, pero nos ta traha un kaminda, anto bonerianonan a traha, hòmbernan grandi manera ku a bai nos dilanti, Carlos Wout, Momo Sentiago, òf ta Esquire. Tio Ricky Balentin, tur e hendenan aki, hopi hende di Rincon, hombernan cu balornan, cu conocementonan grandi, a te caminda ey. Ayera mi a cumpli no 69 aña, e caminda ey tambe ta cumpli 55 aña. Ata e caminda ey na unda e caminda ey ta kibra, caminda cu nan a bin cu expertonan despues cu a traha lugarnan nobo banda di Belnem nan ey bini no ta corta caminda pa loco ta haci. Kiko kosnan ei? Gasta monton di plaka. Ami 60 sèn pa ora pa kuminsá kana riba e kaminda ei. Bo komprendé? Pero ta otro un tempu. Bunita, e ta sèn. No? I nos a sa kon biba ku sèn, kon nos por handle ku sèn. Anto tin kos ei nos mester awor aki tambe. Anto tin e konosementu. Ayera mes un hende ku bai ku mi a bisa mi, Eddie, pero di kon mi di kuantu biaha mi a ofresé? Mi no ke gana plaka, pero mi ke ofresé mi ideanan, mi eksperensia ku mi tin riba e konei. Paso un ta kuenta i bira. Laga bisa ku kosnan a bira moderno. Kosnan a bira moderno para pa perhudiká e prinsipio. Prinsipio no ta kambia i no ta bira moderno. Bo por adoptá nan esei. Anto te esei ta nos problema ku nos tin riba e lugá e karaho aki. Aki nan hopi hende ta sinta wara mana kai. Mana a yega e kai kisas bèrdat den desierto. Ora ku e hendenan a sali di Egipto huntu ku Moses. Anto asina men a ta reklá nan bira sinbèrgwensa tambe pasobra nan a kuminsá kohe ward'é pa nan bende ku otro. Pero e sistema ta funshoná kaminda ku e mana ta daña. Nan por us'é, nan por bend'é. Pero loke nos mester hasi ta ku lanta riba, bati nos atras un tiki, limpia e stòf ei, move. Ata mi sintá dilanti mi boto, mi ta traha un otro un boto awor aki. Maña dos petishon pa mi tra. Tin trabou, tin kos aki nana ku nos por hasi. Hopi kos nos por hasi. Pasobra ta asina e pueblo aki a biba. Awor aki, un kos mi a bisa semper, nos a wak e lugar aki no yena ku muchu hende. Tur hende ta bisa si, mester tin hende pa paga belasting, pero caramba, danki Dios ke no a yena asina tantu pasobra ke kos ku nos ta tin aki, mi ta bisa bo ta un desastre i e pueblo aki lo no ta existi mas. Nos mester kuida. Mi ta kontra niun hende ku ku binti nana. Pero loke si nos mester kuida e loke di prinsipio nos tin. Kaminda nos ta biba habrí espasionan. Nos no mester kuminsá traha blokenan bai ariba. Kaminda bo mira lugarnan manera Colombia ku mi konosé. Mira Merkanan kiko ta pasa. Mira Colombia, mira Brazil. Kaminda tur e kosnan. E lugar ku tin mas pobresa na mundu ki mi a bisa ta e lugar ku nan a bisa ta Merka aki. Anto bo ta mira kiko ta pasando kuné tambe. Danki mi ta keda te kindando paso ta hopi kos ku a tin ku nos papia. Tin wak un programa mi papia poco. Danki. Danki Eddy, mi ta kere Eddy a dal e martin e clavo riba e cabes pasobra ta net evidentemente ta e parti creativo mi ta mi ta martin riba e cabes clavo si e parti creativo mi ta kere cu mester lanta anto mi ta mi ta kere Cu no mester warda ni gobierno. Gobierno tambe tin un rol, pero nos mes tambe por cuminsa ofrece, pensa ki sort di trabou por haci, pensa y cuminsa. Oye, bo ta lia. Nochi, bon tardi. Bon tardi. Papian. Di parti di sap. Si, si, dal bai. A base, a base di caminda. Oyentenan tambe bon tardi. Wak, bo sa no, mi ta cana mainta. Babo, babo, babo radio. Sa, babo radio. Un momento, un momento, un momento. Babo radio. Sí, mi ta kana mainta, pero a mi ta bai montaña, mi no ta kana den kaminda, mi ta den kaminda kunuku mi ta kana, bo comprende? Sí. Pero ku bo mira e kaminda ku e autonan ta kore riba dje, ta un desaster. Estamos, e no ta kore den auto, nan no ta mira. Pero kana na pia bo mira e kaminda ei. Bo sa kiko mi tin miedu? E pida ku mi ta kani no. Pa e outonan ku ta pasa ku speed no sa kon de bloki di asfalto na ta dal mi kuné den mi selebro ate mi a kaba. Bo komprendé? Bandi kua área bo ta kana? Mi ta kana, mi ta biba Tres Montaña, mi ta kana un pida. Ah, ok. Un, un, pa kaminda mi, pa, promé ku mi drenta un kaminda di tera, un zijweg, pa mi bai kana den mondi. Bo Ok. komprendé bo? Ta p'esei mi ta mir'é. Ah, bon. Anochi, ora bo ta kore riba e kaminda, bo ta kere ta ku brai e nan ta kore. Òf ta dim den ta dim brai, pero no, te kaminda ta subi baha, dim brai, dim brai bo. Mi a komprendé bo. Pero, wak aki, dikon no pa buska un fiansa? Traha un kamin di Rincon pa pueblo di Boneiru. Ta nos mester pag'é bèk. Nan ku e sèn us'é, pero hasta un fiansa pa nos. Ta un kos masha nesesidat nos mester, un kaminda di Rincon. Ta p'esei tin hopi aksidente pasa kaminda di Rincon? Paso no tin lus, e kaya no ta pintá. Ya. Anto ta bisa accidente, ta p'esei ta pasa. Nochi pasa bon, mi ta dede bo, pasa bon weekend, tur cos bon. Danki Bishop. Mi mi ta kere aki den nos a papia ku tur dos diputado, tantu esun di ekonomia komo esun di infrastruktura, dus respektivamente señor Ching Shu i señor James Kroon, i tur a bisa nos ku nan ta di akuerdo ku mester aselerá e proseso di asfaltá kaminda, drecha kaminda, pasobra bo no por warda dieseis aña. Ta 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 tuma mente hende hasi. Ta menosprecio di un pais caminda un isla con cu bo drei pa chiki ke ta, e ta produci shen sehcuenta pa shen setenta miyon dollar pa aña, di cual shen cincuenta ta bay direccion Den Haag. Den Haag a acepta pa tuma nos, mi ta kere cu Den Haag tambe mester compronde cu e motibo cu a tuma Boneiru y cu motibo cu Boneiru a bay cu lazo directo e tempo, esun cu ta eens of no, ami mes ta di acuerdo den e forma, pero e tey. Tabata pa subi bienestar di e pueblo, subi kalidat di bida di e pueblo. I un manera pa subi kalidat di bida ku bo tin un infrastruktura bon. Oyente bo ta lia. Nochi, bon tardi. Bon tardi. Bon tardi bo oyentenan. A proposito, ayer anochi un bon programa. Si no? Hopi bon, hopi bon mes. Ma ma disfruta pasobra ta tin poko. Nos a analisá anto e henter e situashon aktual hopi bon. Anto mi ta kere ku esnan ku a mira òf a sigui e programa ei sigur sigur tin un bon bista di den kiko nos ta, anto dikon tambe. Awor bo menshoná di kosnan ku nos mes por hasi, no? Gobièrnu no ta tur kos, nos tambe tin nos parti. Pero si gobièrnu mester duna su aporte kaminda ku e ta fasilitá si, anto. Ser liber pa tuma ideanan. Pasobra ami mes ta bisa un idea ku ami mi tin masha gana di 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 ku un idea asina por realisá na e momentonan aki na Boneiru. E personanan laga bisa ku ta haña nan supsidio pa motibu di e asuntu di covid. Laga nan hasi algu no, pasobra ami personalmente mi ta bisa mi mi ke hasi algu, mi mi ke haña un supsidi por nada anto sin ta sin ta sin ta warda sin ta warda ku kai kashel òf sin ta warda situashon kambia. Mi ke mi ke presta p'e. Te meni dus mi mi ta despuesto na bisa hey laga mi bai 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 hasi kiko ku ta bai limpia un kaya bai bai kòrta rama kiko ku ta mi ta kere e ta un sentido síviko di nos tur pa duna algu bèk anto nan ta mira nos komo ehèmpel tambe ora ku hey nos nos ta risibí sin ta wara habri man tuma kos por nada. Bo a mira un dje hendenan ta e grupo di Bon Dut si e idea ku Bon Dut a hasi por wòrdu konkretisá Den un laga mi pida negoshi ora ki pa hende kada hende por hasi pida negoshi ke ta bisa mi trabou ta bai drecha kas anto gobierno pone un sistema sea ta un banco di desaroyo ku ami ta kere kende por fia un sèn chikito òf Q credits òf gobierno ta pone un pida bisa tende mi ta habri e trabou mi ta pone un fondo pa e kos ei tuma luga nos ta mira ku hendenan ta bai kuminsá bira kreativo sigur kere mi sigur. Nochi berdad pasobra manera bo ta bisa tur e cosnan tey nan tey ta esey ta e parti mi ta bisa cu e parti di facilidad di gobierno mester tey awor aki no e asunto di caya cu nos tin cu tur hende ta bisa cu e e caretera laga nos bisa cu ta comunica nos centro di ciudad cu Rincon Rincon ta un bario cu mas cu 2500 habitante dicon mester por anto awor aki sigur den situacion cu nos ta aki gobierno por hasta motiva dicon no dieseis aña largo pero sino awor aki direct pasobra. Nos tin tur kaminda será awor aki. Nos fronteranan ta será. Ora ku nos ta habri nos ta forwak tòg pa hende bin kinanan pa nos tin un entrada. Anto buta esei komo motivashon. Laga nos ban si awor aki. No di dieseis aña. E ta un bon motivashon. Ban dreché awor aki pasobra ora ku hende kuminsá yega kinanan, no, kere mi. Nan ta bini, tin ku a bini kaba, nan no mester haña mesun kos, nos mester a keda mesun kos, nos mester a desaroyá bai dilanti pa nos atraé nan, ke men esaki ta ta un kos klásiko. Sigur, sigur. Sigur, sigur. Danki pa bo kontribushon. El a trese punto di djesei. Dikon tabata motivashon pa trese mas kompania? Pasobra ta un hecho ku nos un ta un siensia ku bo mester bai akademia p'e. Un kompania di drecha kaminda ta un grupo fiho di trahadó e tin. Anto e ta move di lugá A bai lugá B. Kebe de fakto e ta tuma mas hende na trabou pasobra ta un sierto kantidat di kilometer e por asfaltá. Ta p'esei e ta move ku su ekipo, move ku su hendenan. Si bo tin tres kompania, si ta diesinku kada kompania tin, bo a kria trabou pa trinta hende mas èkstra. Pues, ta esei ta idea su tras i bo ta drecha bo i mantenshon di kaminda lo keda kontinuo. Oyente bo ta talia? Nochi konta mi Julius Clarenda. Dal bai. Tende nochi, mi tambe ta ke kontribuí ku mi idea Ok. ta algu ku semper mi kana kuné. Nos ta papia mashá di pilá di ekonomia, si un dia kos normalisá, e mesun pilá no tin sèns lucha. Tur e dal sitenan ku bo tin ku ese Sabadeco bai yega te Playa Frans, Ta gobièrnu mester zòrg pa nan. Ei bounan bo tin hopi biaha tin hòrtament di turista. Ta kon nan ku ta kibra e pia di e e pilá. Awor aki gobièrnu no por a usa su kabes manera mi yu a bisa mi, Papi dikon gobièrnu a kue sèn duna e hendenan i siendo nan tabata trahadó? Keme awor gobièrnu meta malkriá nan. Si nan ta un hende di cuarenta ora pa siman no, pidi nan binti ora pa yuda den cosnan cu gobierno mester, anto duna nan e ochenta por ciento no. Ofrece e ochenta por ciento, anto si bo ke haci e shen por ciento tambe tin cosnan cu bo por haci. Ke nan paso a bin sen pa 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 yuda, a cue sen duna. Nan ta pensa un tiki di hey, ki mi por laga e hende ki haci. Na chikitu meno, ora mi tata duna mi dos florin nochi, mi ruman ma omo mas chikitu i mas ya FG, mi bute haci kico ta. Bo como neke men di ta un manera cu nos por a skit masha masha proyecto voor. Awor ki ta ora cu bo no mester usa un machine. Duna un hende so 20 mil dòler pa e hasi un proyekto di di 20 meter. Bo por partié, yuda den e hendenan, ante ora bo lo warda algu. Tambe ku bo a bisa, hey, ku ne koki tin bai bira mas largu, mi tin reserva. Nos no ta pensa niun ratu riba reserva. Nada ke men di nos gobierno ta gewoon mane wak un camin di Rincon masha tempo te hasta nos a papia cu dos diputado na Rincon no cara a cara nos a bisa kapmenti rama un meter kan di caminda e burico ta un meter kan di caminda scondi ke obo cu ora kap rama cu ta tres cuater meter. Ante ora mi por mira e buriku 20 meter djaleu, 30 meter leu mi por mira e buriku kaba. Of sino mi pasa prome ke yega kanti e subi kaminda. Pero e kapment di rama un meter, 50 centimeter for e kaya ei no, nada ta yuda e e e e e koredor outo, e siguridat. Tur hende ka dal buriku no ta para e buriku ta den kaminda no. Net net e burika bira bin tuma of e burika bin na kareda, bon por evit'é. Mi mes a dal un kabritu paso mi no por a evit'é nochi. Mi fala dos meter pa mi yega e kabritu a bula dilanti mi outo. Ya. No, ta Anto, berdad. E punto e ku bo trese, e punto ku bo e trese. sidenan. Ya. Anto e kaminda Rincon awor ki ta un bon chèns. Ken ku taba duna un karton kòrtá ku ne tin fèrf blanku ei den. Bo tin un trahadó di mil mil aña òf e fèrfdó ka fèrf kaya tur tempu pa gobièrnu, e pasa buta 20 karton, tin 20 mucha, 20 hende, no mucha, sogo ku no papia di tur hende ku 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 mester trabou. Abo ke bo ta traha e e malchi den e Ta karton. traha e malchi den un karton Ja. simpel, fásil, òf den palu, numa ròp. Ku un plachi mi a kere ma saka alrededor di 20 pida. Si un plachi dos kuarenta i kuatro bo por ta bo mester un 20 centimeter pa bo bai hala e liña ei ku ku su rand pafó e mester den dje. Mami mami bisa dikon nan no por ni sikiera pensa kon pa yuda. A bin sèn ku e duna hende. Awor ki nos a kreando poko homu trahadó ta bisa homu a sinta na kas kobra. Sí. Bo komo neke mende mi bisa tin e. Esun ei mi bisa ku un dia Boneiru bai habri nos ta bole stensil a dai sai. Laga hende bai bai drecha ni mester pasa ku katapila kita tur mondi pasobra e naturalesa tambe bo ta ba depende dje ba krea manera kap ramanan ku djaleu un turista por bisa hey tin un hende kana ya banda. E tambe ta un tiki mas secure. Bo como ne? Sigur, sigur. Pero mi bisa gobierno pa nan mester cuinsa e copa. So la fama keda asi tu copa na tambe anto mijo la fama bira deputado. E liña di pensa cu bo tin, dus awor amo a conte si e cosa ki wordo prolonga te te october nifica ocho luna largo bo tin un casi 4000 hende di trabou na cas siendo bo por a usa nan pa trabounan util den bo comunidad. Cu e Boneiru bo te up and top. Corecto. Keda ku su naturalesa, drecha tur lugá ku mañan ku Dios ke, ora no kuminsá funshoná, te bai te bai move, drecha un kamin rinkon ku tur hende a muri riba dje, ku tur hende a spera ki dia por drecha. Sigur sigur. Danki no. Danki pa bo kontribushon. M'a haña un parti di WhatsApp aki nan ku tambe mi ta kompartí. Bon tardi nochi. Ayera tardi na un dje kasnan ku nan ta bende piská, m'a kumpra sinku kilo di pikudito. M'a paga sinkuenta dòler. No tin bòrchi ku preis skirbí. Ora ku mi a bisa ku pikudito mes ta karu, ta ka, dikon pikudito ta karu asina, ta kuantu ta kosta pa kilo di piská koranto? A bin un rabiamentu pero sin kontesta. Nochi bo sa algu di maneho di preis di bende piská? Laga mi kohe por telefòn aki promé. Oyente bo ta na liña. Bon tardi nochi tur e hendenan ta Papia bo. studio ei. Punto pa e meneer ei, berdad. E meneer ei tin bon rason pasobra manera e hendenan mes ku ta traha den gardener na hotelnan ei pa nan a duna nan esei, nan por a paga e sèn ei laga nan nan traha. Gobierno lo haña e lugarnan ey bon reglá. Punto pa e meneer ey. Hopi sabiduria. Feliz atardi. Danki. Mi ta p'esey ta p'esey mes mi a traha e programa aki so mi tin fe i siguransa ku for di den e komunidat aki tin hende ku ta pensa kreativo, tin hende ku ta mira ku bo por hasi uso dje tempu aki no pa lay back, no pa drumi atras bisa ay tòg fulano ta manda sèn mi ta haña mi plaka. No. E mester wòrdu di juist usá pa krea ku nos por yuda Boneiru bai dilanti, ku nos sali mas duru for dje esaki. Sí. E por wak bo. Esun e piská mi no tin. M'a kompra, mi ta kòrda ku aki den siudat djarason promé ku Asenshon, gezaghebber a bisa nos, mi sa ku ta públiko el a bis'é, ku el a firme di un dekreto Di prijsnan cu mester tanto, ma e di cu ta hasta mas cu 71. Mi mira e decreto te awe. Abo a mir'é? Ok. Mi ta magina mi cu den e decreto mester tin prijs di pisca. Si no tin prijs di pisca, mi no, mi tin cu bisa honesto, mi no sa ta ken lo mester bisa mi ta ken ta stipula prijs di pisca. Segun mi ta gobierno mes. Segun ami tin prijs stipula pa pisca. Anto esun di mas halto cu ami a yega mira tabata nuebe dollar. Nuebe dòler. Anto bo ta kòrda kua piská? Mi no ta kòrda, pero mi ta kòrda riba e lista ku m'a mira, preis di piská esun di mas haltu tabata nuebe dòler. Pa kilo? Sí. Awor esaki ta di dies dòler pa kilo. Sí. Si tin wende ku por yuda nos, Eddy, kompa piskadó, graag, please yuda nos por komplesé e e oyente pa nos dun'é informashon. Si no, mi ta te djaluna nos lo por sa òf otro siman ta kiko ta preis di e piská. Si hendenan di Handhaven Toezicht Ku ta kontrolá preis si nan sa please mi amigo Ewald Abdul si e sia algu please Oyente bo ta na lia. Nochi tende bo sa kiko no mi ta kontentu bo sa ke programa aki paso e programa aki luga gobierno traha e pueblo ta mustra gobierno kiko e mester hasi pero no tin manera di hasi esaki no ani maske ku bo papia fe djawe. Ni maske ku bo ke saka bo sèn, e pueblo mes ke pa saka su sèn pa hasi un trabou na komunidat e pueblo, pero e gobièrnu ki no ta bai, e gobièrnu no ta apseptá anochi. Kon serio e abo e gobièrnu ki no ta apseptá, foral e deputadonan. Mi ta bai konta e pueblo ki kiko a pasa ku mi. Mi a pidi no un uitbreider, un no ta tereno ami a pidi, un uitbreider di mas o meno dies dies meter hanchu y laga nos pone trinta meter di largura. Aynan ningun hende no por coge caso mas. Tende ki pueblo bo sa kico a pasa cu James Kroon cu Ibi Martes. Esi dos aña pasá, dos aña i mei, nan tabata bisa ku mi no tin mag di haña mas tereno pasobra mi tin hopi tereno kaba. Oké, pero no ta tereno mi a pidi, ta un uitbreider kaminda ku nan ta bin basha shushi. Nan ta bin basha shushi anto pone problema tambe pabou di mi lugá. Despues di sinku aña pueblo tene ki despues di sinku aña mi a bin haña e tereno. Anto kiko a pasa? Awor siman pasá ku mi a haña e tereno tene kiko ta pasa aki? Ami ta ke ta e deputadonan ta siña e empleadonan ku pone un problema pa e haña e tereno. Tene kiko ta pasa aki? Na OLB tin un di e e empleadonan tene ku e ta hasi aki, e ta kue e tereno kora bon ta uitbreiden mi ta pone, e ta pone riba su so moda tene ku nan ta traha un trampa pa mi ki Bo ta pueblo. bai paga. Si, mi ta bai paga ata ora ku mi a paga kaba. Anto ora ku mi a paga kaba mi ta bai notaris pa mi haña e tereno. Tene kiko notaris ta bisa mi asina ki, No meneer, bo no por pasa e akta aki pasobra nan a pone tereno riba su so, e si ku bo no por traha nada riba dje. Asina ki ta tuma lugá asuntu ku nan ta trese dilanti, no? Wak aki, gobierno no ke pasobra e kunikieronan pueblo mes a ofresé ku nan ta skit voor, skit voor ke meno, nan mes ta paga e hendenan ku ta bin limpia e pos pa drecha e pos pa nan pon e poko awa pa nan bebe, no pa nan bebe, pa nan bestianan. Ato e kosnan aki no, mi ta pidi e gobierno, si bo tin rabia riba e pueblo aki no, duna otro hende e oportunidat no. Ok, bon mensahe. Laga nos tende un otro. Laga nos tende un otro hende celular na liña. Oyente bo na liña. Si, bon tardi. Fabiano, dal bai. Aha. Si, ta locual cu e mucha homber a papia di su rato y over di e caminda con pa Dreche. haci su cos, ta dreche. Anto. Babo radio, babo radio, babo radio. Si. Anto di mi ta mi ta pensa ku e tin rason, so mi ta haci dia mi ta ke papia over di koi ku e tin ku nan tin ku pue e camino di trai montaña ei rose me, ami ta bisa kapa, so e pone un un hende un par di hende e kapa asina tantu moni rose na nechi rosa. Ku e palu na keda kibrá kibrá kant di kamin sin por rose koe kite limpi limpi bo ta buta un par di meter pa distansha ke manera ku ora bo ta kore ku outo bo por mira leu for di bo ku tin un buriku kant di kamin. Korekto. Di lokual ku lo bisa ei ta un ko hopi bon ku gobièrnu por hasi. Ok. Mi ta ke bo ta sostené su pensamentu. Mi ta sostené. Mi tabata na Colombia, Bogotá un par di tempu pasá. Anto mi mira nan kaminda ta asina ei. Bo ta mira distansha leu for di bo si ku tin kanti kaminda. Korekto. Masha bunita mi e koe ta keda i e ta daña niun naturalesa. So nos ta riku na naturalesa ki nan nan ta hopi mondi tin ki nan nan. Tiki rama bo kita ei bo ta kit'é te kaminda ta posibel. So tin kaminda ku tin tin kunuku hopi kanti kaminda ku bo hasi pero. Caminda cu por bo ta bo ta limpi'e. Drechi Ok. Masha danki pa bo bo aporte pa cu bo pensamiento y e sosten na idea. Yo laga esunnan cu e. Nos tin oyente mas na liña? Oyente bo ta na liña? Oyente bo ta na liña? Papia numa. Oyente papia bo numa. Hallo? Papia bo. Ok. Bon tardi Nochi. Bon tardi. Bon tardi. Nochi, mi tin gana di sa tur e e hende, e negoshantenan ku a bini den bo programa, asina un programa informativo bunita, anto tambe ku doño i emisora di Vos Boneiru nan aki. Ora nan ta mira reunion tras di reunion ku ta un desaster asina aki, kiko nan ta pensa? Pasobra nos ke papia di ekonomia, nos tin deputado di ekonomia, e Clark bole esa regla atrobe pa. E bisti kami, bisti bachi manera lei ta stipulá. Ora kaba nochi ta hasi. Pregunta, ora kaba deputado bisa ta sinku karta la manda Hulanda, raton tin karta pero reunion mester kontinua. Mi no sa te ta ki dia e kosnan ki ta Bel, para. loke mi por bisa bo ta ku hopi hende no ta tene reunion mas. Ta bo ta kansa bo kabes tene reunion. Pero bo sa kiko a pasa ora no, mi no por kansa mi kabes ku ta un gobierno ku nos ta papia tokante dje awe di kaminda pa trecha kaminda ku hopi heteya. Un gobierno, awor bo a papia di horkan, horkan no ta nan den Pasankran. Bo a papia tambe di ki yama e koi? E e e e e mi sa ta kiko ku ta kome tu tu dalakochi. Bo ta kere un un guy manera Clark. Nos tin ku keda dun'é sosten nochi. El a bandoná sala ayera. Si nos, ku sa bon bon, e ta den su rason, no dun'é rason nochi, Boneiru, Betty ta subi avion. Dia ku KLM bo baha na Bonaire ei, Boneiru ta mesun kos. Anto e kos ku mi ta haña straño, Joselito ku Renatanan, boso tur ku ta sintai, boso ta kontrolador di gobièrnu, mi di no di bisa boso so boso tur di boso mas sabí ku Clark Abraham. Shonnan hasi boso tarea manera debe ser. E kos aki nochi ta destarsoso, no ke papia di tur ko, pero nos ta, nos tin un gobièrnu. Ku no ta tene su mes na regla. Nos tin un gobierno ku su hendenan ku ta riba lista ta keda bai na fabor di UPB ku MPB. Nan no ta bai na fabor di di pueblo di Boneiru. Anto e kos ku mi ta haña, kolega Nina den Heyer, Elvis ta para duna deklarashon ku abo kuné ta diskutí ku Hulanda mardugá. Dikon bo no ta dun'é komo asuntu soshal? Pasobra ta kai mas pa bo nina. Awa ku lus ku koriente ta kai mas pa bo nina. Anto dikon bo no ta dun'é? Tende, nos ta deblerá, pero kòrda manda tur e dokumentu na Raad. Ok. Awor Betty, dis simpel. Tur e sinku miembronan di koalishon i e tres diputadonan tin votadó, tòg? Sí. Nan tin hende vota pa nan. Tur parti di mundu kaminda votadónan ta sinti ku nan hendenan ku nan a vota p'e no ta rospondé p'e trabou ku nan a ferwagt nan ta hasi, nan por warda te otro elekshon keda sin vota pa nan, pero nan tin nan organisashon interno, nan por pone preshon tambe e hendenan ku ta mas yegá rondó di Elvis, esun ta mas yegá rondó di Renata, mas yegá, nan por yama nan den un reunion bisa mi amigu tende, mi a kore kampaña pa bo. No, mas mas sòru pa baña trinta voto, mas sòru pa baña shen voto, pero e kosnan ku ta pasando aki mi ta tende den pueblo ku bo sa no ta representá e pueblo ku debe ser. Nan tambe tin e derecho ei. Pasobra awor aki ta oposishon ta papia, anto e oposishon ku ta pafó di Eiland Straat tambe ta papia, yama un di nan yama Betty Angela. Anto e kos ei ta bon pa sigui hasié, pero e mensahe aparentemente no ta yega serka esnan pa bisa nan hendenan. Ami tin kunes ku nan sigui vota pa nan te dia nan muri. Pero si e oposishon ta trese kosnan ku e gobièrnu no ta hasiendo bon, bo tambe ta parti di e pueblo, bo manera Remy Ellis ta hasi, e ta skibi un karta pa su ruman, e ta bisa su ruman, tende, tin un situashon ku no ta bon, handle. Nos pueblo mester cuminsa siña pone presion riba su representantenan tambe. Pasobra si no, paki bo ta bay vota? Bo ta bay vota pa e dies placa pa core cu e bandera so? Bo tambe como votador tin un. Betty, mi tin otro hende na liña. Danki. Ok, ok. Tur cos bon. Tur cos bon. Danki Betty, si. Nos tin oyente na liña. Oyente. Alo, nochi, bon tardi. Bon tardi. Nochi, Bisami. mi ta eens ku tur hende ku ta papia i lokual nan ta papia. Si. Pero awor nochi, nos ta papia, mi tambe yega papia hopi bia hopi di kaminda di Rincon aki. Pero awor no tin un manera, kada bon, bia pasá na nos a haña sèn pa drecha kaminda na Cuenca den aeropuerto, tòg? Si, si. Awor, mi no, bo no ta kere ku nos por hiba gobièrnu na korte? Pasobra nos ta paga nos belasting, wegen belasting, nos ta paga tur soort belasting. Nos por hiba gobierno korte pa e koki? Si, bo por bai hiba gobierno korte si por ehempel bo auto a dal kibra pasobra a pasa den buraku bo ta bai hiba e korte mi ta kere bo tin hopi chèns ku korte ta duna bo rason. No no pero si bo kuminsa bisa si mihor no stòp. Si bo kuminsa bisa no hib'é no stòp. Bo mester hib'é to pèrdè. No no pero pero no Jimmy ke men no ta pagando belasting no ta pagando sèn tòg? No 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 mi tin prueba na Kòrsou hende hiba gobierno korte pasobra el a kibra su auto so no tin bòrchi. Hues a kibra e desishon mester si ta abo no ta sòru pa infrastruktura bon. E por bai hopi leu. Un hende por muri pasobra dal den buraku muri. Ta kon bo ta kere anto e ta e ta bisa mi si e ta atendé. No no. Un hende di nos mester kuminsá bai korte. Pero no si. Ban purba. Pero si mi Ban ta purba. komprendé bo pero no si pero nos ta pagando belasting ketu bai ketu bai anto kaminda kaminda kibrado kese ta. Sigur. Pero mi ta bisa No mester hasi un kos si no no tin si. konfiansa den e huesnan. Oyente bo ta lia. Ah no, sorry, kaba bo mi amigo. Si, si, bo ta komprende ke mi mester si, pero No, mi ami ta komprende, haña, mi ami ta komprende. haña ta gustamente ku no mester por hiba ku gobièrnu dilanti pasobra nos ta pagando belasting nos sèn. Awor, si nos keda sin paga belasting, nan ta duna nos but. Si, Pero awor ta, awor Bijkerk a ta skibi un por stuk, tòg. Bijkerk a skibi un stuk den asuntu di erfpacht. El a bisa, mester yega un momento da, si mi a pidi erfpacht, mi no a yega den tres luna, mi ta bai hiba bo gobièrnu. Awor aki tin ombudsman. Pero e ombudsman ainda no tin poder di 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 pone por ehempel un but riba gobierno. Pero e problema ta mi ruman, si si mañana Dios ke hues dicta, si den dos dia bo no drecha caminda bo tin paga un but, corda cu ta no meta bo den paga e but. Ya. Pasobra pasobra e gobierno no ta no ta un entidad cu ta sintié den su saco. Si nos por logra, entonces si nos a purba un bia pone e diputadonan personalmente responsabel, e ora bo ta mira cos ta drecha. Pasobra e ta bay sintié den su saco. Awal, Pero awal si te tu asina gobierno mi bo ta cobra, tambe cu bo mete bo liu pague be. Si, mi comprende bo. Bo comprende mi no? No, mi comprende bo, pero anto no tin por si mori wak riba deputadonan ento, wak no ta skibi deputadonan. Ta bin mester bin un ley, pero bo mes ta como ta nan tin cu pasa e ley, nan ta pas'e tampoco. Es nos ta den un situacion cu ta ta cada diputado, cada miembro di raad mester ta mester tin nan consenshi cu Awal nan e tin e nan tin na tin kita por di responsabilidad. nan toch, nan no tin baha nan to. Ey, te esey ta e unico arma Pero cu toch bo bo tin. ta kita problema, ora no votacion ta bin aki dos tres aña atrobe, e hendenan ta bolbe vota pa nan. Mi un conversacion nos Pas cu esey tin ta e interesa. problema di nos hendenan, no hendenan no ta manera un bril nan cara no mi ta comprende kinan ta mira. Ni palo di di Bo ta papia tur pali dia, mahot. nan ta manera ta tende ki bal nan sali ya banda, ami ta comprende nan aki mas. Trankilo, trankilo. Tanto manera hendenan na Corsou nan. Si, si. Nan a bira mehor. Corsou tambe, Corsou ta por drecha. Pero niun hende ke paga bo las di nochi. No. Abo como ta kere gobierno por tin sèn? Si, e ta bai, e ta bai. Ala ki cansa mi kende na. Feliz weekend. Oyente, bo ta lia. Saludo. Dal bai, Viva Remy. Hulanda, Hulanda ta tremendo, Hulanda ta master. Danki Dios nos ta den Hulanda ku nos ta pasa bon asina aki. Nochi ayera mi a bai paga lus ku awa. Ma mira ku mi ta tin ku paga Mi komprende ménos, bo bo introduccion. anto Bo haña ta hopi. bo di bo ta danki ku nos ta den Hulanda? Sea no, Ah, pasobra sorry, ayera mi mi a paga lus ku awa, mi a kumpra koriente ayera, anto mi a ripará ku mi a paga ménos, anto haña hopi kilowattuur. Bo komprende? Anto loke ku mi ke wak, awor kiko awor? Asina ki nos tin ku bai sigui? Kier men di nos ta haña tur kos gratis, bon, di e situashon ku nos ta den aki. Pasobra e sèn ku mas para awor, ki mi ta bai hasi kuné? Pasobra snèknan ta habrí, chinesnan ta habrí, ke mèla nifiká ku mi ta bai kumpra un par di alkohòl mas aserka di mas. Kiko nos mes komo hendenan ta bai kuminsá hasi awor? Nos ta bai hala fan mara i prepará pa despues, pasobra ta te desèmber. Awor ati mi ta tin un bròder, òf mi a tene un primu di mi papia, di ami ku bo a papia e programa ku nos a manda di Banko Nu ku ban planta bèk e kosnan básiko traha riba dje. Nèt nèt atrobe ora nos para ketu wak, nada no ta wòrdu hasí. Kier men, ochenta por shento tur hende ta haña di nan salarios bèk, sintá na na kas, anto kaminda ku por a traha henter un programa anto pa wak ku en bèrdat ku ta un pueblo trahadó nos ta. Pasobra bo a pèrdè trabou aya bandanan, anto por a krea otro trabou pa hasi aki bandanan pa wak ku hendenan ke traha di bèrdat. No perde speransa. Otro siman, otro siman nos di USIBO a pidi un reunion special cu e partnernan mas special pa netamente pasa riba esaki. Nos ta bay papia riba esey tambe. Bo tin otro liña? Oyente bo ta liña. Nochi, bon tardi. Bon tardi, mi amigo. Si. Ya, su su sen a caba. No, Renny tin razon. Renny tin razon. E e mi ma ma mi perde riba esei. Berdad, un dje un dje ayudonan ta berdad ku e luna aki, segun mi fin mei a kuminsá ku bo ta paga, bo no ta paga vastrecht riba awa, a baha binti sinku dòler for di bo internet, uso di internet. Spera, ami ta spera hendenan pone un banda. Spar, spar, pasobra nos no sa ki, na lia? No, na na unda ta? Na Singapur? Ah, si. Esaki eigenlijk ta reacciona riba. Bos di Boneiru. Sí, e ta reacciona riba loke su papia yera cu habrimento di frontera por tin peliger, so ta bisa Surinam a habri su su portanan cu problema serio. Te te abou, te abou, sí. Surinam a habri su portanan. Oh, ta abou. Oyen. Ah, cu nan a cambia ta abou, perdon, sí. Mi ta bin bek riba dje, sorry. Oyente bo ta na liña. Nochi. Dal bai. Bon tardi. Bon tardi. Un ko ami splika nochi no ku nos tin hasi tur e bonerianonan biba na Boneiru ki bisti karson nos niun no ta bai paga belasting mas. Nan no por sera nos tur. Un trato no. Anto nan no por kita nada tampoko pasobra nos a kue lei den no mate. Pasobra si nan no ta kumpli o nos ta mustra nan ku nos tampoko ta kumpli ku nan. Rabia rabia ta. Ja. Ok. E lo, loke meneer a bisa ta un, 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 un instrumento democrático masha simpel. Nan ta yam'é desobediencia civil. Desobediencia civil, si natural si e keda largu, ta un, bo ta, bo, bo, bo ta kibra bo mes pais. Pero como un muestra di un instrumento democrático di protesta, bo por haci desobediencia difil. Ama hacié mi mes cu pagamento di coriente. Hues no a duna mi rason na final, pero mi a ilustra si cu tende mi no ta paga esey. Dus, bo por usa desobediencia civil como instrumento democratico como protesta. Natural, no pa enterai. Si bo keda sin paga enterai, ta nifica cu, pero e por wordo usa si pa lanta un señal tende. Sea bo ta pone bisti bo san carson drechi koki, of bo san tin problema cu nos. Oyente bo ta na liña. Nochi bon tardi, Giovanni Salzman, feliz weekend. Wak. Tur hende ta pasa pan di retorno di bondaje no. Nan ta mira nan nan ka seki tapa e retorno completo. Mi tende ki nan no a mira kiko? Retorno di bonaco. Bon pasa e pan nochi dia? Si si mi ta tende bo. Awel rama tapa e retorno completo nochi ta ki dia no limpia rama nan. Kua di retorno nan? Retorno di bonaco ki. Tur. Tapa completo cu rama, bu ene nan tin baringa mi mana gana. Ah, ma si, p'esei mi ta splica bo, mi ta bolbe splica. Mana tin mana na cas, wak tin mana deputado me cas, deputado ta bin sinta na bo radio e mete un programa yama e ambtenaarnan flow, anto ta ki ora bo mana nan cas? Ja. Ban serio deputadonan. No, mi ta, mi ta eens cu bo, no mester hala nan atencion, ta bai bon no. Si un cos cu ta Wak, klop. ora duna e kapdoi rama y tambe trabou na nochi, e hefe tin cu cora paga su trahadornan. Sí. So un ta loko, un ta loko duna hende trabou anto e e e e ta zorg pa su trahadónan. Trahadónan so poko di manual ei meta tin kapito i lama nan ta kere te so kere despues paso ta nunca hende ta paga. Ok, no bo ta razon. Mi ta bai sere ku un ehempel. Ki dia mi a topa un mucha homber el a para mi di ku mi bo sa ken ta kontentu? Mi di dikon? E di porfin nos a haña un hefe ku ta pone nos traha pasobra nos tabata tin lunas ta kore pariba kore pabou sin traha. Mi ta bisa e departamento pa nuende tin mester mustra dedo riba nuende. Si e ta scuchando e sa ke mi a top'é na un snack. El a bisa mi porfin nos a haña un hefe nobo. Hasta el a invita mi, mi ta bai. Ora di mi bai si lo mi lo mi bini den publico y mustra pasobra mi ta mi tin e prueba cu loke el a bisa mi cos a cuminsa move na nan departamento. Tin actividad a tuma lugar e ta sintié bon pasobra e ta bai meinte e ta traha. Trabou mi tin sigur. Ku mayoria di hende ku tin na kas ku ta kobrando ochenta por siento kisas e promé siman ta dushi, e di dos siman ta dushi, pero e di tres siman ta kuminsá fada. Nan ke buska ku e hasi pasobra sin ta por nada tampoko no ta un kos ku ta den ser humano. Dus ban spera ku e programa awe a bole a duna un tiki hint na na bafe dje trono ei. Bini abou, bini den pueblo boso ta mira hopi kos. Ku pueblo mes ta yuda boso a hasi pa asina nos tin un Boneiru ta drei. Oyente, pasa un felis weekend. Te djaluna ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu.